Ағбанзар поездіг читкен кізілер Республика кінін иң пастап тимір чол вокзалыны кӧрімі хоостыра паалапчалар. Пӱӱл Ағбан городха аймах хазналардаң аалҷыларны кӧп удурлирға килізер. Кӧрік айының 2-12 кӱннерінде Хызылчарда телекейдегі 29-ҷы хысхы универсиада иртер. Аның араласчылары, иң кӱстіг спорт устары кирек орынға ідӧк Ағбан пастыра чидерлер. Аннаңар 2017 чылда Россиядағы тимір чол пӧлии пу станцияда вокзалға хоза тура пӱдір саларға чаратхан. Амды чол тутчатхан чонға вокзалның іскеркі саринда пір хадыл улии 1400 квадратный метр павильон турғызыл парды. Аны пайрам кибірлі азарға Хызылчардағы тимір чол пӧлиинің пастыхтары, правительствоның паза Ӧӧркі Чӧптің кізілері чыылысханнар. Наа турадағы улуғ залда поездті нымзах, истіг одырҷыхтарда сағып одырарға чарир. Ол 107 кізее кӧріл парған. Ідӧк имнег пунктта, искіріг алҷаң бюро пар. Кічіг палалығ іҷелерге кип-азах чуғҷаң паза хорғытчаң тирігліг алынҷа комната паза кинек чонға ӧнетін орын иділген. Проект хоостыра наа павильон вокзал туразынаң пір кӧрімніг, пір палғалыста пӱдірілген. Тоғыстар 2018 чылда май айда пасталып, пӱӱл азығ айында тоозылғаннар. Ағбандағы тимір чол вокзалының пастағы ағас туразы 1917 чылда салылған. Че революция пасталыбызып, ол илееде тус пиктіг турған. 1925 чылда ла Ағбан станциязар пастағы паровоз читкен. 1960 чылларда мынаң пастағы, амды саблығ Ағбан — Москва поезд чорыхха сыххан. 1964 чылда ағас пӱдіріг орнына наа тура турғызылған.